Mam. Ka loi nui pi sei lou ham. Ba jong ga sei sau te. Sei lou ham dia. Ipi ka sei lou. Kipa me kimu to. Ma sa bui kit te. Sa the na ta bui kit ta na. Hello guys, welcome back once again. Tun la hi Christopher te family a kona mukbang kan bol u hin. Thingphang pa me po na. Fried rice. Ya ka kikim hi ong guys. Ti ji chun. Yeah. Yeah. Chi hi saju sa na. Saju sa. Sa hin. Chi hi fried rice na, fried rice. Special fried rice hin. Yeah. Chi le. Saju sa me po, an po. Chi le saju sa me po. Na an phui to ong guys. Yeah. Okay guys. Apa na, apa na, channel kai na. Apa na video tong guys. Garam de tong hai. Garam de. Garam de. This is called water. How to drink water, ha? You said, oh. You water, eh, guys. Kam pha puan. Kam pha. Tona a tona ko. Na. Ha? Nau cha ying. Ya. Guys, let's start it. Let's get started, guys. Yeah. This is called saju sa, okay, guys? Saju sa. Nang chu ga ve nang ga ni dong along ka. Kana ba chai da chu. Na, Christopher. Nang ho ta. Ma si khan hai. Show your face once. Yummy, guys. Ke hai hoi lo ete, guys. Kiti ta na. Sam kang ta. Abui dan chu ni ka ha ka khat sa. Sa ka thei thei lo ta. Ni no hon go sa ni ka thei thei lo ta. Ni ngai ti sa to da. Mix na. Lo sa tam sa ho. Guys, tui mo mo nge. Na sama mo aja. This is the called the Chungdol Kuki family. Tat banga na kan bol hi lo. Tui mo mo nge. Ani dong ito. Nang ba bun tu. Mo ye. Jite hoi het them dou he. Standard na. Thingthang pasta hoi het lou. So. This is called patikhom. Ha? Tuni ka hai ka ja sa ka hai thei lou ta ko ta ka ni. Tuni ha ki se na na. Ka loi nu to ka pa ni pen pa. Ha ni hon lou he. Ti ka ne thei ta he. Ka du he wa ni. Ai, ti pen thei le. Na, Christopher. Ai, ti pen. Na. Ha? Ka sa ti e ka ma ho ni ma ko sa. Ko pe ma ka pe. Good morning, guys. Like bol to la. Chu jing dei bol to nau nai cha na to na jing dei. Ai ma ngai dim ba lo nai. Chi video hi subscriber 1K di mu. Na. Di lo. Dem ke bo. Bom ma lai. Ya nei tao, kai na. Na ki ma, nang na ki pat dei na lai ki ba. Jan la ba. La lai ki. Tam la. Lo ni. Tam ja ja he so na. Swish, swish, swish. Swish, swish, swish. Swish, swish, swish. The brush is on the bus, go swish, swish, clean. Guys, sajuh sa hi ong, sagop. Ila kiha so la, min hung mat kit diu na kiha so dan. Tui mong mong e. Guys, koi man man ni ve ta man man tu na. Police to ei to ei kithang dou tu, thang dou. Kipa men, in sa. Sajuh sa, in ta ei ni sa. Christopher, your family a kunin. Ei, Thinglhang pa. Na. Sagop sa. Kani ei. Ama len, kipa thu kan sei. Pathen, Pathen bu hon lang. Ato atham na Pathen, Pathen bu hon lang. Ma guys, ti mo al ti ho. Cho, cho na ha pe na. Guys, bongsa ho, bongsa ho tia hi Thinglhang pa style a sagop kabol pi he. Ai, sagop pa he. Ya me ying a. Ei mo mo. Na sa mo mo e. Thinglhang bong a. Family bong a. Koi vohsa, koi bongsa, ahing sanga cho agop ho hi. Tampa, Thinglhang pa style a cho ho. Kidu pen ni chu ineo, ineo a pat kine ya cho he. Chu tu jo chu. Ui. Ui mo mo. Koi hawa seng sang na. Aman duai du lom he he. Gas ke hon bo cho ama hon du chu. Chu cho ama hon cho ama ka kihon sa cho. Asa chu na lo lo kilon ka ti ana. Ai nei te hon ka ti a ka hon sa ya. Kan kihon ya na. Ka gel sang a tui mo mo. Ha? Yeah. Hi guys. Sagop ni a. Sa sagop. Sa mo mo. Kang chi, alu to an thu to na, hindi ka thu ya. Pa. Sang pa ki le nang thu ne. Ya, sana kan di sana. Tapa ni ko kai mo. Ini apa? Ini apa kan? Tu hak nan hon kit le. Kei ne, ka kini le. Ko mi ngai te je. In su kop na. Wash your legs. Ngai ko pa na. Scrub your heels. Wash your toes. Wash your toes. Rinse your legs. Rinse your legs. Dry your legs. Dry your legs. Yay! Itu la. Lai ko na. Ka ko ang ko. Wash your legs. La zo ani ra ko la. Dry your heels. Scrub your heels. Then ni tai lo he. Om nan jo. Wash your toes. Rinse your legs. Cha sa lang mo zo ka jana jo. An ge pu ra. An ge pa thai lo. Ka hol, ka hol na, ka hol na, ka hol mo. Ka hol mo wa, ka ni ho to. Oh. Wow. Tua ta. Ye be tua. Ha? Tama. Tama se ne. Kipa me, guys. Tun la hi. Thanks for watching me, Tama. Christopher te family. Hai luta. Say thanks for watching me. Sagol sai ni asau hin. Achunga kipa thu kan sei na. Ju he. Ha? Saju. Saju na. Saju sa. Saju sa gop na. Ani sa tu pa men. Chang pa nya kin phai ta ko na. Ama nin pi na. Kihou na jana dada. Kihou na na. Ta to ta pi thana kan ni orin. Christopher na manga du du lo ge pon. Du e. Du na. Manga Christopher de. Ha, ka thi gu ta he. Thank you. Kipa me mo jala, mo jala. Gamsa, gamsa go. Sing sing ne na. Lama ma ken ka va se ni. Pathen, Pathen na bu han lang. Tong tham na wa. Sang ho jalo ho jon. Pathen in damna hatna na piu hen lang. Pui jing tau hen. Tua le, hiche video hin dia. Hin mu jousen. Luna nei ta, like, share, subscribe na bol pi chi din. Tin tin guys, tin sa sa tin tin. Sai ni ta. Ko pa sa se ko. Guys, kipa me. Tun ha ka thom pa ka ina hung va to na. Mia kui ka hung hot. Ama hin sa hin ho adei. Ei ma chu ei chu ti ne nom lou. Ki da mo na khat nei a chu na. Mo nge guys. Ei chu sa gop sa ka hon sa na chang pa hon sa ka ti ne de gu e. Ama hung ja da nom chu me guys. Okay, tuna ne. Mukbang jong hilou na, ti ka bol lou hi. Family. Family entertainment tabang a ka bol lou ya. Tui mong mong e. Tui le. Christopher mom. Ka loi nui pi sei jong ham. Ma jong ga sei sau te. Sei lou jong dia. Ipi ka sei lou. Kipa me kimuto. Ma sa bui kit te. Sa sa na ta bui kit ta na. Jong le guys. Ipi le ka sopa channel hi like, subscribe ho. Bol pi u tin. Yes. Makhoa ama hi ahung machal thei na ding bol pi u te ti chu. Ka vailhah nom e. Okay, thank you. Hello, Kolna lam mite ho, tujan pana bu kane khompi hi, ka sopi teni hin. Ka sopipa le. Lekha them chi chi hin na. Sopipa le graduate cha hin. Ama hi lekha them ta khat hin na loi mo. Pa ta mo mo ni. Ta cha te ko hi Pathen phatcha ni ja ko. Ka kimu hin. Amaho jal a hi video kan sim thu jin. Amaho jal a ne. Kipa thu kan sei Pathen thu in. Ta le aban video pha le damsel a kimuto kit utin. Hiche video, Ningsuki Rengam Vlog channel video kisim ho hi. Nana mu jing thei uva, nana vet jing thei diuvin. Phatah kichan, ngai tan na. Notification bell all in koi ti chi ding lang. Tua le koi te bang like, share, subscribe bang like, share, subscribe mo chi ding ti ding na. Okay. Okay, guys. Thanks for watching my video, guys.